كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. الثالث الحرف. ХӀинца кхоалгӀаниг иза хьарф ду. КхоалгӀа, хӀун кхоалгӀа ду хӀара? То есть, къамел, иза кхаа декъехь ду элира кхой. Исм ю, фиӀл ю аьлла. ХӀинца кхоалгӀаниг хьарф. ما ليس له معنى في نفسه. То есть хьарф и хӀун ду? Шен маьӀна доцург ду и, ша эцу дашца схьадаьккхина. Ша и хьарф схьалаьцча, цуьнгахь маьӀна дац. وإنما يظهر معناه في غيره. Эцу хьарфин маьӀна кхечу хӀумангахь хьагучудолу. وكلها مبنية. Хьарфаш ша мел ерш мабни ю. Мабни ю, муӀраб яц. مثل على، مبني على السكون، على бора над, на цхьана хӀуманна тӀехь. في цхьана хӀуманна чохь хилар. مبني على السكون. أو، тӀаккха или боху маьӀнехь ду. أو مبني على السكون тоже. ثم, цул тӀаьхьа, затем. ТӀаккха или потом. ثم то же самое. مبني على الفتح ду. إلى тоже مبني على السكون ду. عن مبني على السكون ду. ХӀара хьарфаш шадерш мабни ду, хӀинца кхеран маьӀнаш кхечуьнгахь гучудолу, то есть цхьа предложение йича. الكتاب على الطاولة، على الطاولة, то есть. محمد في المسجد. هل تأكل خبزا أو رغيفا؟ ТӀаккха, я, масалан, جاء محمد ثم أحمد. ذهبت إلى المسجد. رويت حديثا عن أبي هريرة, масалан. ХӀинца массанхьа а церан смыслаш кхечу, эцу предложение дош дечу, кхечанхьа гучуяьлла церан смыслаш, церан маьӀнаш. ТӀаккха хьарфа иза цуьнан махьалл хуьлуш яц. لا محل له من الإعراب. وتنقسم من حيث العمل إلى قسمين. ХӀинца шин декъе екъалуш ю иза. Цуьнан действиера хьокъехь шин декъе екъалуш ю. حروف عاملة. Цхьа действие еш йолу, цхьа Ӏамал еш йолу хьарфаш ю. То есть, хӀун Ӏамал йийр ю хьарфо? То есть, хьарк хийцар. И хьарф тӀедеъчи, бухахь долчу деши хьарк хийцаялар, и ю-кх цо еш йолу Ӏамал. Цундела олу цунах Ӏамил. مثل, масалан, хӀара хьарфаш санна, إن وأخواتها. Инна и цуьнан ахаваташ, إن, أن, كأن, لعل, ليت, لكن. إن محمدا قائم. Инна тӀедале муха хила иза? محمد قائم хила. Инна тӀедеъча, إن محمدا قائم аьлла хила. Цундела и хьаркаш хийцар цу инна бохучо дайтина ду. Цундела حروف عاملة ю иза, уьш а حروف الجر, цара а хьарк хуьйцу. Масалан, ذهبت إلى المسجد, касра кхета. حروف عاملة ю. ШолгӀа долу дакъа حروف غير عاملة, хьарфаш ю, амма цара еш цхьа а Ӏамал яц хьарк хийцарехь предложенехь. مثل أحرف الجواب. Масалан, жоп луш лелош долу хьарфаш: بلى, نعم, أجل, масалан, эцу хьарфаш цхьа а хӀума хуьйцуш дац. وتنقسم من حيث الاختصاص إلى, тӀаккха церан къастар агӀор и хьарфаш екъало, إلى حروف مختصة بالأسماء كحروف الجر. Цхьайолу хьарфаш екъа асмаашца, тӀаккха хоттаелла ю, цунца къаьстина ю. Цунца къаьстина бохург ду, ай, и йоцчунна тӀе ца йогӀуш. Хьарф, тӀаккха джар хьарфаш санна, уьш ша асмаашца бен хир дац уьш, хир яц и хьарфаш. ТӀаккха я фиӀлан тӀе а йогӀур яц. Масалан, خرجت من البيت. Со аравелира хӀусамера. من البيت, мин Хьарфул-джарр ду вай. Цул тӀаьхьа лаьттарг хӀун ду? ФиӀл ю иза, я хьарф ду, я исм ю. Исм муха йира вайн? Артикльца. Цунна хьалха джарр хьарф дарца. سلمت على محمد. Салам делира ас Мухьаммаде. Мухьаммад исм ю, على цунна тӀедеана. على фиӀлан тӀедогӀур дац. Кхузахь лаьтташ дерг фиӀл делахьара. سلمت على ذهبت эр дарий? Дацара. Цундела и хьарфаш къаьстина асмаашца ю. حروف مختصة بالأفعال كحروف النصب والجزم. ТӀаккха цхьайолу хьуруфаш уьш къаьстина глаголашца къаьстина ю, афӀалашца къаьстина ю, насб дойтучул хьуруфаш, джазм дойтучул хьуруфаш санна. Масалан, لم يأت موعد الإفطار. ТӀаккха хьа ца хилла марха даста хан. لما، لم، لم، لما уьш фиӀлан тӀедогӀуш ду. لم исман тӀедогӀуш дац. ТӀаккха иза къаьстина фиӀлан тӀедогӀуш къаьстина ду и хьарфаш. Джазм дойтуш долу а, насб дойтуш долу а. ТӀаккха إن تجتهد تنجح. إن кхузахь бакъдерг дийцича, насб дойтуш дац иза. Кхузахь джазм дойтуш ду. Догахь لم бохуш дерг санна. إن تجتهد аьлла сукун хила дезаш ду цигахь. تنجح аьлла. Цундела и пример кхин цхьа насб кхин тӀеоьцуш ю кхузахь. И пример, масалан, тӀетухур вай. أريد أن أدرس, масалан. أريد أن أدرس. أدرس. ХӀокху أن дайтина-кх цунна и насб. И أن къаьстина хьарфашна, аьлча къаьстина фиӀланна хандош, тӀаккха я глаголан тӀедогӀуш ду. حروف, и дӀадели вай. ТӀаккха حروف مشتركة بين الأسماء والأفعال كحروف العطف وهل الاستفهامية. Иштта исманца а, фиӀланца а, цара шинна а лелаш хьарфаш ду. ТӀаккха حروف العطف, то есть союзан лелаш долу хьарфаш санна. Я هل хаттар деш лелош долу هل санна, масалан. هل قرأت القرآن؟ هل قرأت؟ قرأت фиӀл ю вай. Къуръан дешший. هل إبراهيم أتى؟ ИбрахӀим схьавеаний. هل исман тӀе а деи вай, тӀаккха фиӀлан тӀе а деи вай. أتى محمد وعلي وأحضر سعيد الكتب. Мухьаммад хьавеана ва Ӏали, Ӏела хьавеана иза. Цул тӀаьхьа догӀуш дерг Ӏела ду, вавал тӀаьхьа догӀуш. وأحضر аьлла, иза глагол йиъна. Исм йиъна, глагол йиъна. Цундела иза حروف مشتركة. الخلاصة, иза вай дийцинарг, цунна чулацам: الحروف كلها مبنية. Хьарфаш шаерриш мабни ю бах цо. Шаерриш ю бах цо мабни. Цундела цхьаммо ма хоттийла, хӀара хьарф юй муӀраб аьлла. حروف المعاني قسمان. ТӀаккха маьӀнан тӀе нисвеш долу хьарфаш, уьш шина декъе декъалуш ду. عاملة وغير عاملة. Ӏамал йойтуш дерш ду, ай, ша я исман, я фиӀлан тӀедеъча, цунна хьарк хуьйцуш, Ӏамал ца йойтуш дерг ду. الحروف العاملة بعضها مختص بالأسماء وبعضها مختص بالأفعال. И хьуруфаш Ӏамила йолуш йолу хьуруфаш цхьаерш цӀершца, тӀаккха я цӀердешца къаьстина ду. Имя существительное, цаьрца къаьстина ду цхьайолу хьарфаш. Цхьаерш къаьстина глаголашца ю. Глагол наибай хир йоцуш хьалха лаьтташ. وبعضها مشترك. Цхьаерш уьш дакъалоцуш шиннахьа исман тӀе йогӀу иза, иштта фиӀлан тӀе йогӀу иза. نشاط. ТӀаккха хӀара задание: استخرج الحروف من الجمل الآتية. ТӀаьхьа йогӀуш йолу предложенеш юккъара хьарфаш схьадаха. Хьарф юккъара хӀара хьарф валар схьакъаьстичхьана ваьлла. إن الله غفور رحيم. لم ألعب بالكرة. هل أنت بخير؟ وكان الله قويا عزيزا. مررت بمحمد الساعة 4 عصرا. إن تجتهد تنل ما تريد. Цу тӀехь кхачам бийр бу вай. والحمد لله رب العالمين.